Ngizwa umzimba uhlazimula, uthi ngesidumbu esiqitshwe kulo mhlabathi futhi siyabuna. Lo moya mubi ngoba iningi uphuthu liyabathuma, before ubhekane nawo kuyomele ukuthathe ngesiqunga. Kwakusentathakusa ngizwa ngephimbo indoda icewula, begwaza ngobhoko yakweqa amadada yawelusa, beyigqiba ngaphansi ukuze ingatholakali mabeyifuna. Ngicela kuthulakale silalela umoya mukhuluma. Phakathi nobusuku umoya muvunguza, kuphuma isidumbu kuphephuka amaliba, ngokuphazima kweso kuduma izulu. Moya ongenakuthula wafuthwela inkinga namagqubu, ngenkathi bemphosela emhosheni washona ngesihluku. Lo muntu akalandwanga ngoba nakuba bamazanga, washona ediniwe, ingakho ney'nyembezi engayikhiphanga. Nowambulala uyahlanya, kade wayizama bemlapha, kunomuntu ongasekho emahlombe akhe uyamgqilaza. Eyithana amakhandlela abovu. Eyithana amakhandlela abovu, uyakhuluma umoya. Siyashweleza nyaka enkulu. Siyashweleza Nkulunkulu wami. Sondezani leyo nkukhu emnyama enendlela emnyama. Uthini umoya? Uthini umoya? Jesu Zuma. Hey, kwaqhumuka isiphepho beshweleza, kwacima nempepho, kwahluleka ukhokhovula igazi walikhipha ngamehlo, iswasho sachitheka samakhole kade sigcwele ukhezo, umfundisi wambeka izandla wafa ngesibhobo nomeqo. Wayengafuni ukufa ngenxa yemithi eyagcatshwa kuyena, wathengelwa imbuzi kwacelwa amadlozi akhe amdedele ngoba wayewele, wafumbathiswa izinyo lemfene kwafakwa isiqamelo ukuze angaphinde avuke emelele. Isidumbu sakhe basicaba bafunga ngamagxolo egquma, ngenkathi bethaka umuthi umzimba wamila amathuma, wavukwa yiqunga ngoba umoya wakhe ungenakuthula, wavukwa yiqunga ngoba umoya wakhe ungenakuthula. Lo moya uyavunguza amankankana ahleli phezu kwethuna, leli liba liyanuka, nyongo yakhe ayizange yaqhuma. Nyanga enkulu mnikeza imvubu izitha zakho uzoyilusa, nyanga enkulu mnikeza imvubu izitha zakho uzoyilusa.